Soorlu Akunnaami inunngorsimavunga Akunnaami. Taava Akunnaamilu peroriartorlunga inersimasunngornera tikillugu. Aappaqalernera taavalu aatsaat 1986-imi Akunnaaq qimappara nuliara nappaammik pissuteqarluni nakorsalimmik tariaqalersorigatta. Allatut ajornartumik Akunnaaq qimappara taamanili. Uani aallakaatitassiami sammisassarput taama imminut ilisaritippoq. Bertel Sandgreen maani illoqarfitsinni nalunngilarput organitut kiisilu erinarsoqatigiinni assigiinngitsuni aqutsiusarneratigut. Bertel Sandgreen atualinngikkallaramili ilaquttani ilagalugit nipilersorniaqqaartalernini imatut eqqaavaa. Meeraagallaramali soqutigisama immaqa anneri ilagisimagunarpaat taama pasittaatimisaartarpunga uannut. Imaakkami suli atuartunngornanga taavalu atuartunngornerma kingornatigut. Illoriippassuulluta nipilersuataarniarsarisarpugut. Assigiinngitsunik nipilersuuserluta nipigut ikiorsiullugit. Taamanikkut kissarsiutit uatsitoorlugu timiusiorfeqarallarmata. Uanga nutsugiartuusarpunga kissarsiutit timiusiorfiit nutsugissiullugu nipinnik igiorlugu. Taava sanitsinni trommertoqartarpugut massakkut toqoreerput illoq taama ilaat. Atuakkat nunalerutit, nunalerutinik taaneqartut. Taakkua trommiliullugit pattallugit. Taavalu guitarertoqartarluta. Kaminnut kapiterutaasartut kammiut. Alussaammik qanorlu sarniitigisaraluarnerpugut. Tassa nipilersoraangata takusarparput taassuma guitarertorta ataa soorunami kammiut taanna qisuugami. Sannakunissimasarpoq. Sannakut nakkaasimasarput alussaammik attuaneqartarnerani qoqiasoqarneq ajorpoq taamanikkut. Kisianni tassa tamakkullu qaangiummata inersimasunngoramma immaqa tassa salloqaanga tassami qeqareerama 14 15 eqqaani ukioqarlunga. Soqutiginninnera alliartulerpoq tassa taamanili tamakkununnga. Aamma tamakkuninnga peqarama, tamakkuninnga nipilersortumik tusaraangama pilorujorujussuaq tusarnaarusuttarlugit. Taava taamaallunga eqqaavimmi nassaalerpunga pattagiaasa igitaq. Erinaasa ilaa peqanngitsut. Aatsaat taama iluatinnartigisumik. Tamakku soorunami tigullugu imaaillugu nutsulerakku, nilliaannaavipput tamakku. Nilliaannarmata annoraaminermik simissoriarlugit. Taava ilinniutigilerpara. Tamakku simissukkama soorunami simissorneqarami nipaarukkamik. Simissukkakka nalleraangatta uanga nipinnik nillertarlunga. Tassa taamaalillunga ila arriitsunnguit ileqqorsuutit ilinniarpakka taamaalillunga pattagiaasa atornissaanut, atulaarsinnaanngornissaanut. Soorunami atulaarsinnaanngoraluarpara taamanikkut imanna atorluarsinnaanngoraluarlunga kisianni ukiuni kingullerni imanna aallukkunnaarakku. Assakka aamma immaqa utoqqalinerup piani kitseqalerlungalu pigama naamik imannarsuaq ajoraluarlunga atorsinnaajunnaarpara aamma uagut sungiusimasatsinnik massakkut pattagiaasat makku uanga massakkut soorluna pattagiaasara. Pattaffia minnerugamik kukkuqqajaasupilorujorujorujussuuvunga. Una pattagiaasaq pattagiaasarilerakku. Kukkutaaqqajaasupilorujorujussuuvunga pateriakkakka ilaanni qulaavaallugit pattattarakka assakka sungiussisimagamik tamakkununnga qanganittanut pattagiaasat pattaffiinut. Kisianni soorunami nuannaarniutit imannak uannut aliikkusersuutigalugu akuttoqisunik massakkut atortarpara. Bertel Sandgreen 1978-imi oqaluffimmi pattaattooqqaarsimavoq. Aammalu ilanngullugu oqaatigivaa nuutersorneq meeraanerminik soqutigisarisimallugu. Aatsaalli nuliaqalereerluni nuutersorneq ilinniarsimavaa. Meeraallungali soqutigivara nuutersorneq. Ajoqerput taamanikkut erinarsortittaramitsigut sapaatip akunnerani ataasiarta. Ajoqerput pattaleraangat killinganni peerneq ajorpunga assorsuaq assaaluttoq pigisarlugit sooq. Pattagiaq alaqqallugu uku saavaniittut kisiisa nakkullugit sooq atuisinnaammat. Assorsuaq paasiuminaatsittarpara. Paaserusuttarlugulu sooq. Taamanikkullu aamma atuarfik kisimi pattagiaqarami anginerusumik. Soqutiginninnerput taamanikkut naluneqarpoq ajoq taamani ajoqinik taaneqartarallarmata. Pattagiaq taamani ila qanilliallakkutsigu. Ingerlaannaq naveerneqartarpugut innimiilliortutut allaat taaneqarluta. Ugga immaqa soqutiginninnerput ikorfartorunikku. Ullumikkut pikkorissup-, uanga taama oqartarpunga, soqutiginninneq paasisimagunikku taamanikkut pikkorissupilorujorujussuussagaluarpugut tamakkununnga pattagisaat atornissaanut. Kisianni tassa aatsaat Nuliaqalereerlunga aatsaat tassa nuutersorneq ilinniarpara. Pattattarpunga makkuninnga assigiinngitsunik erinarsuutinnguanik, erinnani qassikattaalunnguanik, tussiutini qassikattaalunnguanik. Aatsaat tassa 1977-imi aatsaat tassa nuutersorneq ilinniarpara. Sapaatip akunneranut ilinniarpara Aasianni. Sapaatip akunneranullu taava nuutersorneq ilinniarakkit. Nuutit atuarsinnaalerpakka. Pattassinnaanngoriartorlungalu taavalu 84-imi, 83-imi, 84-imi. Ajoqinngorniat siulliit atuaqatigalugit pattagissamut nuutersornermut ilinniarlunga aallartikkaluarpunga. Kisianni ajoraluartumik taamanikkut ukiut tullissaanni immaqa nalungisimagaminnga, peersimagaminnga. Kisianni ilinniartitsisutta tassa assorsuaq taamanikkut peerneqarsimanera nuanniigivaat. Tassami soqutiginnittunga taava tamatuma kingorna aatsaat Aasianni nammineq Akunnaami uannut ilinniartillunga. Taava taanna kursersimanannguara Aasianni ilinniarsimanannguara tunngavigalugu. Taava pattassinnaanngoriartuarpunga tassanngaanniit tassa 78-imi oqaluffimmi pattattooqqaarpunga. Nuutillu ilaat atorneq nalullugit. Ilai suli atorsinnaagaluarlugit. Peeqarpallaaq, kurseqarpallaaq taamanikkut atorsinnaanngilakka. Allaat imanna taamanikkut tassa ukiutoqqami pattakkama nuutit atorsinnaanagit. Tusaavakka ilagiit tussiaqaluttut erinaat nalunnginnakkit taakku soorunami atorpakka. Palasimulli pattattuulerama allatut ajornartumik, tussiutissaat pingasut oqarfigivara ukua tussiutit atortinniarukkit pattattuuffigissanngilakkit naluakka uku. Nalunngisannik taarsernianngikkukkit. Palaserisarat pattattoqarusussimaqinerami oqarfiga nalunngisat tussiutit taanna akit taakkuninnga taarsissuakka. Taamaattumik eqqartugaqarpunga. Oqartaraluarama kalaallit tussiutaasa nuutaat tamaasa kaasarfinnut alarlugillu pattassinnaanngussalluni. Kisianni suli angugunanngilara. Naluara kisianni. Kisianni massakkut imanna uannut naatsorsuullunga pisinnaatigilerpunga nuuteq sunaluunniit marloriarlugu naariarlugu matuneqaraluaraangat qangattannut tamaat allareersimasarpara kukkunagalu atorsinnaanngorterlugu. Tassa taamaattumik ilaa taanna eqqartugariuartillugu anersaarnera tikillugu puigornavianngilara. Palasip piumasaanut akerliullugu alami tussiutissaat taarsernikuugakkit tassa. Oqartaraluarama tassa soorlu oqareersunga ilikkarlugu ilikkassuakka. Kisianni ilikkarunanngilakka naluara. Erinarsornertalilaarpara versimi siullermut. Aasarissut unnulara isigara tupigalugu imaqilligarpoq qavatinni Ilulissat tarranillutik. Imaqillarissingaarmat nuna tarranitsiterlutik. Ungasinnerit tungujulaarput allalersuillutillusooq. Tappava timinneqaqqaaq tarrani simasoq tatsimut. Soorlu tassa eqqasinnaraanga atorikkat ullut pillugit. Aasarinneq pinnigartoq alaterneq Ilaqutariinnitsigut nuannersorujummi misigititsisarpoq pilersornera. Allaat pattagia tusanngippallaaleeraangatsigu maqaasilertarparput. Siullermik nutsugiaq, pattagiaq, tassa angerlarsimatilluni atulaartuaannartoq taramiuk. Massakkut akuttugamik-sualupput nutsugissamut akuttusinga akutikkunnaarami. Maqaasinartarpoq. Uanga maqaasigilertarpara ullut tulliit pattagissalluunniit paa tusanngileraangakku. Uffa allatigut ornikkut makku allatigullu erinarsornigut. Pattannera tusarnaartarlugu. Inuttaanut tusanngileraangakku maqaasilertarpara. Ila erinarsorneq inuunitsinnut attuumassutilerujussuusarpoq, pinngitsoorsinnaanagu oqaatigisinnaavarput. Taava uninngaleraangatta soorlu aasaanerani. Uninngaaleraangatta maqaasinarsisarpoq erinarsorneq. Taavalu aamma uagut angerlarsimaffitsinni niperujuulaartuaannartuuvugut, erinarsorusaarluta. Ilaanni pattattut assassualullugit ingiurusaarlugit. Taamaaliorusaartuaannartuuvugut. Tassa aamma allat taalliai erinniornerit, erinnertarpatit. Ilinnut saaffiginnittoqartaqaaq soorlu taamanna taalliorsimallutit erinneqqulaarlugillu arlaatigut misissoqqulaartariaqarpat. Ja, taanna misoqatigissanngilara. Tassa taamanna pivaannga. Ulloq manna tikillugu taamanna pivaannga. Kisianni tassa ataaserluunniit inniorissutiginngilara. Tamakku tungaatigut kisianni Uulariup erinniai soorunami. Taakkua uanga nammineq toqqaanikkut annertuujunngitsumik akilersilaarpakka erinarpassuummata. Taavalu aamma Upernaviup eqqaaninngaanniit taalliortunnguup ataatsip erinniani erinnerakkit oqarpoq, oqarfigivaanga ullumikkut akeqanngitsumik sulisoqanngilaq. Toqqaaqqugaluarpaanga qanoq akiliissanerluni oqarfigiinnarpara oorimik tuniniarumma aningaasat eqqarsaatiginngilara ikiuukkama tassa naammagiinnarpara taassumannguaq akililaarpaanga. Taavalu aamma Isai Ilimanarmiup taalliai erinnertiterakkit arlalipilorujussuit suli ilaanni peqarlugit. Ulloq manna tikillugu isumagiuarpaanga. Arlaannik avikkunnanik peqaleraangami nassiussivigisarpaanga kalaaliminernik. Oqarpoq uanga pisinnaanngitsunga tamakku tungaatigut ikioramma. Qaquguluunniit puigornaviannginnakkit tassa. Akiliutiginngilakka tunissutikkaakka. Oqarfiginikuugakkumi. Tunimmanga assammik kanaliminerniarfimmi assannik tunniummanga aajuku uku piniakkit. Qujanarpallaaqaatit erinniukkamma. Oqaraluaruit aajuku oqarfigivara. Oqaraluaruit aajuku akissakka, tigunavianngikkaluarpakka. Oqaravit, tunissut taamatut qujallunga tiguakka. Immaqa oqaasera taanna pissutigisimanerlugu tassa pajukkaangamik oqartarpoq. Aajuku tunissutissakka. Taava tassa taamanna assigiinngitsuni nuutersornerit allallu erinniornerit suliaq. Kisianni apererusunnarpoq aamma paaserusunnarpoq. Soorunami aamma uagut nuannarisaqartarpugut nipilersukkani imaluunniit erinnani tusarnaarluta nuannarisaqartarpugut. Illit suut tusarnaarlugit nuannarineruguit? Makku soorlu Assigiinngitsut erinarsukkat, kalaallisut erinarsukkat. Taavalu aamma eqqumiilluinnaqqeqqinnaartumik nuannaartorisaqarlungalu nuannarisaqarpunga erinarsortartunik marlunnik. Elton John. Johnny Cashilu. Assorsuaq taakku nuannaartoraakka. Assupilorujorujorujussuaq nersortarpakka taakku erinarsortartorpassuit allat pikkoreqaat. Kisianni uanga erinnanut allanullu taamaaqqataanut ila inuppassuit oqartarput siussarikkavit. Siutinni tusarnaartakkakka tunngavigalugit. Soorlu allat inuit allat aamma allanik ila nuannarisaqartarput. Uanga tassa taakku nuannarinermut akiorsinnaanngisakka. Taakku erinarsortartut marluk. Ila nuannareqaakka. Makku allat aamma soorunami nuannersorpassuit ullormut naleqqutsillugit nuannersunik atuisinnaasarpunga tamakkuninnga kalaallit erinarsugaannik allanik taamaaqqataannik allallutik kisianni taakku nuannarillugit oqarsinnaavunga anginerusunik. Nipilersortartunngorama. Taamanikkut taalliorneq ajorpunga kisianni taamanikkulli erinniorneq makkuninnga ileqqorsuutinik. Erinniorneq sapinngilara. Erinarsugassiaanngitsunik. Qitigissanik. Kisianni aatsaat erinniorneq misilippara 1995-imi. Oqartarama utoqqarmut sapileruma imaani angalaarsinnaajunnaarama sumi tamaani utoqqarmut aliikkutariumaarpara. Kisianni tassa uanga oqarnik siusinaarluni takkussimavoq. 95-imi siullerpaamik taalliorlungalu erinniorpunga. Oqaluttuarisarpara taanna taalliara erinniaralu pequseritunersuarmi tassa taalliorlungalu erinniorpunga taavalu aamma tusakka tunngavigalugit. Naatsunnguamik oqaatigisinnaavara taanna. Meeqqakkut kiakkut aalisariarsimallutik ikiga oqaatta avannaatungaanut avannaq assut takkukkami anorlertoq. Taavalu kujammukaraluarlutik nakugamik Nuaarsuup ujarnissaa kussagileramikku mikinermut umiatsiaqarallarput. Ikunga Qasigiattaap saqqaatungaanut kangerluttaarannguamik umiatsiaq qimaannarsimagamikku taavalu aqagukkut ullaakkut paasigakku taakunga qimassimagaat unnuaq tamaat iluamik sininnginnama pequt tassami ullaakkut arfineq-marlunneertussaallungalu taakunga aavara. Ilueqarfiup eqqaanut pigama saammanuna tusarakku ilueqarfimmi aputaajaasoq misigisaqarsimasoq eqqumiitsupilorujussuarmik. Eqqaariataarpara taanna. Sumi taalliornissamut eqqarsaateqanngilanga. Eqqaariataariarakku eqqaanut nikuippunga uanga qanoq misigisaqassuunga. Aatsaat unikkaluarlungalu ullorsuaq tappavannga tungujornera qaqqaqarsullunga, akinnaqarsullunga akisungutilaarrajaalaalaalaarsoq. Ungataatiginnguatsinngaanniit pivinnguaq ataaseqarsoq sunaaffa ataaseq. Isumaliorpunga arlalippapilorujussuaq kingorna uumasuutigileratsigit paasivara sunaaffa arlalippassuartuusilluni qarlorsinnaasoq. Pivinnguaq ataaseq qarlorpalulerpoq. Qarlorteritsiaannarlugu Narsarsuarminngaanniit nerlertasama aamma qarlorpalulerpoq. Isumataarpunga taalliorniarpunga. Tassa taalliorlunga aallartippunga isumaannakkut. Taakunga umiatsiannut ingerlavunga taalliassara sanallugu uersi tallimat piareerpakka tassa isumaannakkut. Umiatsianni uiaqqukkiartorpunga erinassaa sanallugu isumaannakkut. Piareerpara. Arfineq-marlunut anngukkama suliartorama. Uatsinnut iserama ulloqeqqarlunga. Tullaamma taanna taalliara allakkakku. Nuutitassaa titartorakku. Pattagissamut ingikkama appiinnarpara ullup arsaanni ullaannguakkut. Tassa pequseritunermut taamanikkut taalliorlunga kisianni aajuna tupinnartua versi arfernat ukiut 20 matumali siornatigut taalliarinikuugakku qavani. Aavariarlunga ukiukkut. Uannut pinngortitaq nittarneqartoq imaluunniit takutinneqartoq pillugu taanna nuilersoq seqernup pavuuna kusanassuseq ersersitaa taanna ilasoorlu. Tulitittutut uannut nammineq tunniussaasutut misigigakku uannut. Pinngortitaminngaanniit uannut tunniunneqartutut. Tassa taanna taamanikkulli taalliarakku ukiut 20 matuma siorna. Versilu arfernanut ilaliukkakku sumilluunniit akunnaffeqanngilaq. Akunnanngilaq. Tassunga arferniutiinnarpara. Tassa taallioqqaarpunga taamanikkut 1995 oktoberimi.